Oy, men oraǵa shıǵayın. Alo, Rafiq. Aw, qalay, amansań? Jaqsı, jaqsı, bári. Áy, Serjan, xabardı esittiń ba? Awa, awa, ne xabar? Aw, ana dem alıstıń 11-den 24-ke sozılǵan ǵoy, oybay, esittiń ba sonı? Awa, awa, jaqsı boldı, ráhát boldı. Áy, 24-ke shekem ház eteyik, dem alamız ǵoy ózlerimiz. Aw, oybo, bir dem almay júrgende sen hám bir. Aw, sawǵa sıǵamız ǵoy 14-inde, sonı oylasayshı. Aw, ótken jılı degen qızlarǵa berdik ǵoy, olar 20 mıńnan jıynap. Áy, olar mishkabap, aw, qızlarǵa ráhát boldı, ishimdi iyt tırnap atır-aw. Bárshege sálem! Jerdegi juldızlar sizdi kirip kiyatırǵan 14-yanvar, Watan qorǵawshılar kúni menen shın júrekten qutlıqlaydı.